Chinram Au Aw rak thlir a ngai ringringtu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi December ni 2, 2025 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Falam peng ah pehzom in do awknak a sosang ih ralhrang lam mithi an tam, mithi ruak paruk khal an sar. Kum 4 lenglo sungah ralhrang in Chinmi 380 lenglo an kai ih Chinmi 180 lenglo an that zo. Ralhrang in Mindat peng sung bom an thlak. Ralhrang tlansuak pathum an kai. Ralhrang 12 an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Falam peng ah pehzom in do awknak a sosang ih ralhrang lam mithi an tam, mithi ruak paruk khal an sar. Chin ramkulh Falam peng Lente khua kiangah hmunram nor ih lut ralhrang pawl cu mani December ni 1 ah khan Chin ralkap ṭangrual pawl in pehzom in an rak kham vivo ruangah kap hnih karlak do awknak a sosang ih ralhrang lam thi le hriamtuar an tam thu le ralhrang commission in jet fighter hmangin bom veili an thlak thu ralhmai nor thuthang hram cun a sim. Falam khuapi la sal dingin ralhrang commission ralhrang pawl in Taingen le Uibula khuapi ihsin hmun hnih in an nor ih mani December ni 1 ah khan Uibula ihsin ra sotu ralhrang pawl cu umhmun an khuarnak Falam peng Lente khua kiangah Chin ralkap ṭangrual pawl in luhcilh in an kap, tiah theih a si. Lente khua kiang ih umhmun khuar ralhrang pawl cu an umnak hmun ah luhcilh in kan va kap ih a hmun rori ah ralhrang paruk an thi. Ralhrang pawl in thi le hriamtuar an tam ruangah jet fighter hmangin bom veili rori in thlak nain Pathian lamhruainak in zohman tuahmawh kan um lo, kan zaten kan him thluh. Atu khalah do awknak a sosang tuk lai, tiah ralhmai nor thuthang hram cun a sim. Cuvek thotho in Taingen ihsin Falam lam hon pantu ralhrang pawl khal Valung an thleng zo ih Chinland Council ralkap ṭangrual pawl in pehzom in an rak kham rero ruangah nitin deuhthaw in do awknak a sosang. Cuih do awknak pawl ah ralhrang lam ihsin thi le hriamtuar an tam ih Chinland Council ralkap ṭangrual lam ihsi khal in mithi an um ve, tiah thuthang hram cun a sim. Kum 4 lenglo sungah ralhrang in Chinmi 380 lenglo an kai ih Chinmi 180 lenglo an that zo. Ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon kum 2021 February ni 1 ihsin 2025 November ni 30 tiang kum 4 lenglo sungah ralkap commission le an kuthnuai ralhrang pawl in Chinmi 383 an kai zo ih minung 183 an that zo, tiah ramkhel thawngtla pawl bawmtu AAPP in mizan December ni 1 ah mipi theihternak an nei. 2021 kum ralkap in thuneihnak an lak thawk ihsin 2025 November ni 30 tiang Chin ramkulh sungah ralkap commission pawl ih kaih le thah an tuarnak an rak hminsinmi pawl a si. Cuih tlunah Chin ramkulh telin Myanmar ram sung huap ah minung 30045 an kai zo ih minung 7500 an that zo. An kaihmi sungah nunau minung 6193, nauhak minung 629 an tel ih nunau minung 1928 le nauhak minung 973 pawl cu thah an si. An kaih hnu ih an thahmi minung 2233 an um, tiah an report sungah an ngan. Tuih ralhrang kut tuar ih thitu pawl cu AAPP in an thei bantawk an lakkhawlmi a si ih nemhnget ṭul laimi minung 4200 hrawng an um lai thu khal an sim. An kaihmi sungah nunau 4296 le nauhak minung 249 telin minung 22704 pawl cu tuihsun ni tiang ralkap commission pawl in an khum lai thu AAPP in an sim. Ralhrang in Mindat peng sung bom an thlak. Chin ramkulh thlanglam Mindat peng nitlaknak lam ih hmun pakhat cu mizan December ni 1 zanlam nazi 3 hrawngah ralkap commission pawl in vanzam thawn bom an thlak, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Ralkap commission pawl in jet fighter hmangin Matupi Mindat lamzin peng 30 kiangkap hrawngah pawng 500 ih rit bompi cang le rocket pawl in an kap. A hmaisa ah pawng 500 ih rit bompi cang an run thlak. Bom puak khal a ring tuk. Neta ahcun rocket thawn veihnih an run kap bet. Bom puak ah mithi zohman an um lo ih siatsuah ngahmi khal zianghman a um lo, tiah khuasungmi pacang pakhat cun a sim. Ralkap commission pawl in kan dung November thla khalah Mindat Matupi lamzin ih peng 22 le ṭaine 2 pawl ah raldonak vanzam thawn bom an thlak hrim zo ih inn pawl an bom siat, tiah theih a si. Ralhrang tlansuak pathum an kai. Mon ramkulh Zipeng hrambun Khamaya 586 battalion ihsin tlansuak ralkap thar pathum cu Yibilu ralkap pawl in an rak kai, tiah an hotupa in a sim. Tini zan November ni 30 zan nazi 8 luan hrawngah cuih ralkap thar pathum cu an umnak hmun Khamaya 586 battalion ihsin an tlansuak ih Yibilu hmunram sungah an ra lut. Yi khuapi luhnak signboard kiangte ah kan rak kai. Anmah tein ra tlansuak an si ih ralthuam zianghman an keng lo. Kan hmunram sung an ra luh lai ah kan hmel thei in in rak sim ih cutin kan kai ngah thei, tiah Yibilu hotu cun sim. Tu hriah cun an kai ngahmi ralkap thar pathum cu ralkai dan vekin ṭha tein an rak zoh ih Yibilu ralkap sungah ret loin ralkai pawl an retnak ah ṭha tein an ap leh ding, tiah theih si. Hi thu thawn pehpar in Yibilu hotu cun thusuhnak kan nei ih ralkap sung ih um har an ti tuk ruangah kan tlansuak an ti. Ziangah so meithal nan rak ken lo kan ti ih a thupte tlansuak kan si ruangah zianghman kan la man lo an ti. Cun nan ram sung kan luh tikah meithal kan keng asile in rak kah kan phang an ti. Kannih khal in kan ram sung an luh lai ah meithal an ken ahcun kan rak kap ko ding. Curuangah an ṭih tla a si men thei. Ralkap sung ih an um lai ah ṭha tein in rak biak cia hai sehla cun kannih khal in ṭha tein kan rak hmuak ve ding. Tu cu a leng an thlen hnu lawngah kan hnen in rak pan an si ih za ah za cu zum ngam an si lo, tiah Yibilu hotu cun a sim. Khamaya 586 battalion ihsin tlansuak ralkap thar pathum cu a ṭum 12nak P2C training ṭheh an si ih ralkap nauta Aung Tan U kum 24, Yan Nai Win kum 29 le Chit Thun kum 23 pawl an si, tiah Yibilu ralkap cun an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang 12 an thi. Makui ramṭhen Zisacu peng sungah khuatin hrawh in inn nawkkang vivotu hmunram nor ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in ni thum pen an rak do ih ralhrang lam ihsin an kuhlam hotu Captain Min Ṭiza telin minung pali an thi, tiah Zisacu Pakapha ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung November ni 25 zinglam nazi 10 hrawngah khan Zisacu peng hrambun Khalaya 256 battalion, 257 battalion le 258 battalion ihsi ra pok hmunram nor ralhrang minung 100 hrawng cu Ṭhanse Sinpin khuataw lam pan ih an feh lai Yuatit khua le Ṭhanse Sinpin khuakarlak an thlen zawngah PDF ṭangrual pawl in an rak kap. Kap hnih kah awknak nazi 2 hrawng an rei ih ralhrang lam ihsin an kuhlam hotu Captain Min Ṭiza telin minung pathum an thi ih ralhrang panga in hriamhma an tuar. Ralhrang pawl cu an tuarnak tuk ruangah Yuatit khuasungah an lut sal ih mipi neihmi thilri pawl an suasam. November ni 27 ah khan cuih ralhrang pawl cu Yuatit khua ihsin Ngiaungso khua lamah an ra kat ih khuasung inn 10 an urkang. Mipi neihmi thilri pawl khal an la ih Zisacu khuapi sung komkhawm zungah an phur ti an theih ruangah PDF ṭangrual pawl in Ngiaungso khuasungah luhcil in an va kap ih minit 20 hrawng nasa zetin kah awknak a suak. Hi ṭum khalah ralhrang pakhat an kap that ih ralhrang pahnih in hriamhma an tuar. Hi raldonak cu Zisacu peng Pakapha le Pakhuku pengpi Battalion 9, New Sette PDF kuhlam pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Sakai ramṭhen Salinci peng Zikha khua kiangah an kap aw ih ralhrang pathum an thi. Ralhrang pawl in nunau pakhat telin mipi menmen mi 12 an kai, tiah hmunram um pawl in an sim. Tini zan November ni 30 zanlam ah khan Salinci peng Zikha khua kiangah hmunram nor ralhrang pawl le PDF ṭangrual pawl an kap aw ih ralhrang lam ihsin minung pathum an thi. Ralhrang mithiruak pakhat khal PDF pawl in an la ngah ih ṭha tein an ursak. Cun November ni 28 zinglam nazi 5 hrawng khalah Chindwin tiva nitlaknak lam ih um Wanpawng Company ihsin Salinci khuapi rak pantu ralhrang ralkap 130 rual pawl in Zikha khuami minung 10 an kai. November ni 30 khalah Salinci khuapi sungah motorcycle pawl an rak cek ih mipa pakhat le nunau pakhat an kai bet. An kaimi pawl hi khuitawk ah an ret ti tutiang kan thei hrih lo. Khuasung an luh zawngah minung 10 an hmu ih an kai cih hngal. Tutiang an thlah hrih lo. Cuih ralhrang pawl ruangah khuahra hrawng ihsin mipi pawl ral an tlan. Hiti vekin ralhrang pawl in hmunram an nor rero ruangah mipi pawl khal sahimnak ruat in ral kan tlan ṭheh, tiah tualsungmi pakhat cun a sim. Paku ramṭhen Leparan peng Ceuhdun khua Lansung ih umhmun khua ralhrang check gate an kap ih ralhrang panga an thih tlunah meithal zun hnih an long ngah, tiin Paku PDF cun mipi an theihter. Tini zan November ni 30 zingpite ah khan PDF ṭangrual pawl in Leparan peng Ceudun khua Lansung umhmun khua ralhrang check gate an kap. Kap hnih kah-awknak sungah ralhrang lam ihsin minung panga an thi ih meithal zun hnih le cerek pawl an lawng ah. Hi raldonak cu PDF number 2 operation hmunram, Paku ramṭhen PDF Biuha 22, Battalion 3802, Company 2, Suidan mi Pakapha le Leparan peng Pakapha pawl in ṭangrual ih an do khawmmi a si ih thi le hriamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Cuvek thotho in kan dung November ni 23 khalah PDF ṭangrual pawl in Cupingkauh khuapi luhnak kiltu ralhrang check gate an kap ih palik bawi Du Ye Uk Cawzin Ṭhun telin Biusawṭhi panga an thi ih meithal zun thum an lawng ngah, tiah theih si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.